أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. Chers frères et sœurs en islam, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Azordi, ena enn hadith devan mwa, 68e hadith ki trouv dan Bukhari Sharif. E atraver sa hadith la, inshallah, nou pou aprann eski nou gagn drwa fixe enn zour, eski nou gagn drwa fixe enn zour pou fer enn program, pou fer enn waaz, pou fer enn kozri, pou fer enn khatmul Quran, pou fer ninport ki kalite program dan Lislam, eski nou gagn drwa, nou pa gagn drwa? Donk sa hadith la pou montre nou, li enn dalil, li enn prev pou sa. Kom dabitid, mo pou lir letex an arab, e pou sa, inshallah, mo pou tradir li e nou pou get bann tafsir. Sa hadith la raporte par enn sahaba ki apel Abi Wa'il, an Abi Wa'il, Hazrat Abi Wa'il raport sa hadith la, li dir koumsa, قال: كان عبد الله يذكر الناس في كل خميس. Ki Hazrat Abdullah, e isi Hazrat Abdullah, se kisannla? Se Hazrat Abdullah ibn Abbas. Hazrat Abdullah ibn Abbas, يذكر الناس في كل خميس, li ti pe fer waaz, li ti pe fer kozri sak zedi. Sak zedi, li ti pe fer kozri, li ti pe fer waaz. فقال له رجل. Me pandan ki ti pe fer waaz, pandan ki ti pe fer kozri, pandan ki ti pe deliver, e normalman, dan ijtima, dan bann gathering, parfwa dimoun telman kontan ki nou pe gagn ledikasion atraver enn waaz, nou pe gagn ledikasion atraver enn kozri, atraver bann delivering. Alor, seki arive, ena parfwa zot dir koumsa, eski, sak fwa nou finn trouv sa, eski pa ti kapav, koumadir, fer bann waaz, fer bann kozri toulezour pou nou kapav profite? Parfwa zot dir, sa muqarrir la, sa personn ki pe fer takrir la, sa personn ki pe deliver la, sa personn ki pe fer kozri la. Alor koumsa mem, dan sa lepok la, enn personn dir koumsa, يا أبا عبد الرحمن، يا عبد الرحمن، لوددت أنك ذكرتنا كل يوم. Nou ti a kontan, nou ti a kontan ki ou ti pou fer kozri, ou ti pou fer waaz, كل يوم, toulezour koumsa. Nou ti kontan, koumadir, ou fer takrir, ou fer waaz, ou deliver toulezour pou nou kapav profite. Alor, seki finn arive, Hazrat Abdullah ibn Abbas reponn. Hazrat Abdullah ibn Abbas reponn, قال: أما أنه يمنعني من ذلك أني أكره أن أملكم. Li dir koumsa, ki kiksoz ki anpes mwa. يمنعني, kiksoz ki anpes mwa, sandout kiksoz ki anpes mwa. من ذلك, pou fer sa. Vedir, kiksoz ki pe anpes mwa fer kozri, fer takrir toulezour, أني أكره, ki mwa mo trouv sa pa korek, أن أملكم, ki mo al met zot dan difikilte. Mo al met zot dan taklif. Vedir mwa, mo pa le koumkwa mo al met zot dan taklif, mo al met zot dan difikilte kan mo koumans fer enn kiksoz koumsa. Parski mwa, mo finn swazir enn zour, enn zour zedi, pou mo kapav deliver, pou mo kapav fer kozri, pou mo kapav ansegn zot. Me zot pe oule, ou pe propoze koumkwa si ti kapav fer kozri toulezour, si ti kapav deliver toulezour, si ti kapav fer takrir toulezour, me seki kiksoz ki pe anpes mwa, kiksoz ki mo pa le, ki mwa, mo al met zot dan difikilte. وأني أتخولكم بالموعظة. E mwa, seki arive, san dout, mo sers letan pou zot, mwa. Mwa, mo sers letan pou zot, pou mo trouve ki zour mo trouve koumkwa zot kapav donn zot prezans, enn zour koumsa ki zot trouv zot mem lib, se lakoz sa mem li finn dir, أتخولكم, ki mo sers enn letan pou zot, pou ki zot osi, zot trouv sa letan la meyer, e zot donn zot prezans dan mehfil, zot donn zot prezans dan gathering la, zot donn zot prezans dan ijtima, e pwi sa, mwa, mo deliver, zot ekout mwa atantivman, pou zot osi, zot sort gagnan, mwa osi, mo sort gagnan. La, seki arive, li finn donn referans. Li dir, mo pa pe fer sa de kote mwa. Li dir koumsa, كما كان النبي صلى الله عليه وسلم يتخولنا بها مخافة السامة علينا. Li dir koumsa mem, li finn donn referans nou Rasoul صلى الله عليه وسلم, يتخولنا, ki li osi ki ti pe fer, Rasoulullah صلى الله عليه وسلم, li pa ti kontan met nou dan difikilte. Rasoulullah صلى الله عليه وسلم, li osi, li pa ti kontan met nou dan difikilte, ki li ti pe fer? Li ti pe sers letan pou nou. Li ti pe sers letan pou nou, pou ki nou, noumem, nou pa trouv noumem dan difikilte. Donk, sa montre ki Rasoulullah صلى الله عليه وسلم, li osi ti pe sers letan pou bann sahaba kiram. Ti pe sers letan pou bann konpagnon di Profet صلى الله عليه وسلم, li osi ti pe sers letan pou so bann sahaba, pou so bann konpagnon, pou ki li, li pa met bann la dan difikilte e bann la pa trouv zot dan taklif, pa trouv zot dan difikilte. Alor, kan li osi ti pe met enn zour, li osi ti pe met enn zour, ki ti pe arive? Bann sahaba kiram, an gran nonb, zot ti pe donn zot prezans dan mehfil, zot ti pe donn zot prezans dan gathering, zot ti pe donn zot prezans dan ijtima, e zot ti pe ekout nou Rasoul صلى الله عليه وسلم atantivman. E koumsa zot pa plin, koumsa zot pa plin, zot kontan sa. Donk, enn de bann kiksoz bien inportan dan sa hadis la ki nou bizin konpran. Premie kiksoz, li dir ou koumsa, swazir enn zour. Swazir enn zour pou ledikasion. Se sunnat Rasoul صلى الله عليه وسلم. Swazir enn zour pou ledikasion, se prinsip nou Rasoul صلى الله عليه وسلم, e seki finn arive, bann sahaba kiram osi finn swazir mem kiksoz. Zot finn swiv sa prinsip la. Zot finn swiv sa sunnat la, e bann la osi ti pe met enn zour koumsa. E alhamdulillah, nou trouve azordi, ena plizier nou bann frer, e plizier bann ser osi, bann mukarrir, bann ki konn fer takrir, bann ki konn fer waz ou nasihat, bann ki konn deliver, zot swazir enn zour, pli presizeman, zot trouve. Ena swazir zedi swar, ena swazir vandredi swar. Alor, sak zedi swar oubien sak vandredi swar, bann la ki pe fer, zot pe deliver. Bann la pe fer zot kozri. Bann la pe transmet bann mesaz. Bann la pe donn ledikasion din. E alhamdulillah, sa fason la, dimoun la napa trouv zot dan difikilte. E seki arive, deziem kiksoz, sa mukarrir la osi, selwi ki pe fer waz, li osi, li pa met zot dan difikilte. E anmemtan, seki arive, dan sa fason la, bann la kone ki enn zour par semenn, li pa difisil pou enn kat mem pou asize, pou ekout sa personn la, bann mesaz ki inportan. Alor, seki arive, pou zot, zot osi trouv sa koumkwa ki dan enn semenn, ki ena si nou pe tir enn demi er tan, nou pe asize, nou pe ekout sa personn la, oubien nou pe asize pou nou gagn ledikasion din, pou nou ogmant nou konesans, napena nanye ladan, li bien, bien inportan. Donk, bann la ki zot fer, zot tir zot letan, zot kone sak zedi oubien sak vandredi, bann la donn zot prezans dan masjid, oubien zot pe donn zot prezans dan madrasa, ninport ki lie, li inportan ki, alhamdulillah, zot pe donn zot prezans, e koumsa, seki arive, zot tou sort gagnan. Ledikasion la, selwi ki propaze, e selwi ki, alhamdulillah, finn vinn la pou gagn sa ledikasion la, zot tou sort gagnan. Donk, sa, li enn kiksoz inportan. Premie kiksoz, se pa met dimoun dan difikilte. Pa met bann dimoun dan taklif. Swazir enn zour par semenn, alhamdulillah, se enn prinsip nou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. E deziem kiksoz ki sa hadis la pe ansegn nou, pe montre nou, swazir zour, swazir enn zour pou ninport ki program, li pa haram, li pa bidat, se sunnat nou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Sa ki nou bizin konpran. Kifer nou bizin rant dan polemik? Kifer nou bizin dir sa pa bon, lot pa bon? Alhamdulillah, selwi ki trouve koumkwa sak zedi, sak vandredi, oubien dan enn mwa, li pe met enn program, li pe anvi fer enn ninport ki program ki dapre din, dapre shariat, li ena tou so drwa, napena okenn anpesman si ou pe swazir enn zour ou pe deliver, ou pe swazir enn zour ou pe fer waaz, ou pe swazir enn zour ou pe fer bann takrir, pou ki ou donn ledikasion bann frer e ser an Islam, li jaiz, li pa haram, e sa prouve par sa hadis la. E trwaziem kiksoz ki inportan ankor, se ke bann sahaba ikram touletan met dan lespri, e alhamdulillah, ou bizin met sa dan ou memwar bien, sahaba ikram, bann konpagnon di Profet sallallahu alayhi wa sallam, zame zot ti pe kont, zame zot ti pe kont nou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dan ninport ki prinsip. Zot finn touletan swiv prinsip nou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. E vwala seki arive, sa hadis la osi montre nou kouma zot ti pe swiv prinsip di Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Pourtan, bann dimoun pe dir koumsa, nou kontan ekout ou, nou kontan nou gagn ledikasion din, si ti kapav fer sa toulezour, me la osi, bann sahaba dir non. Hazrat Abdullah ibn Abbas dir non, parski seki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn fer, se samem, kouma li finn fer, mwa osi mo pe swiv mem prinsip. Alor prinsip Rasoul sallallahu alayhi wa sallam kouma ti ete, bann sahaba ikram osi finn met an pratik, zot finn fini montre sa ummat la. Donk li inportan, o ummat Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, nou osi nou met li an pratik pou ki nou pa met noumem an difikilte e nou pa met nou bann frer e ser osi an difikilte, parski nou konn bien, dan sa lepok la, kouma dimoun pa trouv letan. Nou konn bien kouma dimoun pa trouv letan pou tir enn tigit letan pou asiz dan enn mehfil kot pe gagn ledikasion din. Donk, si enn fwa par semenn pe kapav donn prezans, alhamdulillah, donn prezans, profite, Allah Taala pou donn so jaza. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.